Onı yapqanda eñ esası qollarını köterseñ, bu yerlerini sıqma, omuzlarını aşağı tut, yahşımı? Ruslan bey, qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Qoranta. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Qorantada. Yaşlarda ana tilimizge nasıl meraq doğurmaq? Ana tilimizni mot etmek kerek. Yaşlar mot olğan şeyni yetiştirmeseler bilmege, özlerini eksik duyalar. Mına, ana tilimiz mot olsa, men belesem, yaşlar da onı tırışacaqlar ögrenmege. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Mülkün, eñ esası, balalar içün kitaplarnı almağa ve oqumağa, eñ qolayısı. Ondan soñ ziyadesi, maqalelerni, gazetlerni oqumağa. Amma oqumaq kerek. Hatalardan qorqmaq kerekmi? Yoq, hatalardan doğru hulâsa çıqarmaq kerek. Qırımtatarca sögünesiñizmi? O, seve-seve. Yalıboy, çöl ya da Orta Yolaq şivesi? Yalıboy ve Orta Yolaq. Qırımtatarca laf et, çünki. Qırımtatarca laf et, çünki laf etmeseñ, özüni eksik duyacañ.